mo ongkha Sukia Bari hasuk atagawo aroni lukurok lama kasolai laijak tamni hike borongni jaga rongni beba tui arwo lama kasolaijak hingke chungbo ajagao thanguta kai arwo lama kasui onek gari rok bangui tongkha. Tabuk hingke chung nogo thanglai sinai jotono no hambai tei nai tong di ani channel no amsuk no.